Halo teman-teman, kembali lagi di channel Kata Sindu. Oke, di kesempatan kali ini kita akan coba untuk cek sound dari suara speaker Soundcore Mini 2. Jadi buat teman-teman yang lagi cari referensi tentang kualitas suara dari speaker ini, supaya bisa dapat gambaran dan ekspektasi sesuai dengan apa yang dibutuhkan. Jadi biar nggak kecewa nanti setelah beli speakernya. Oke, langsung aja kita cobain bareng untuk kualitas suaranya dari speaker Soundcore Mini 2 ini.
Nah, itu dia hasilnya tadi ya teman-teman. Akhirnya sudah kita cobain bareng untuk cek suara dari speaker Anker Soundcore Mini 2 ini. Jadi kalau dari kesimpulan saya, suaranya benar-benar bagus, bagus banget. Jadi untuk detailnya dapet, bassnya juga cukup nendang ya dan empuk, serta tidak sakit di telinga ketika digunakan. So, mungkin itu aja kesimpulan dari speaker ini. Jika dirasa bermanfaat, silahkan di subscribe, like, dan di share. Kemudian jika ada pertanyaan, langsung tinggalin aja di kolom komentar. Oke teman-teman, sekian dulu untuk video kali ini. Sampai berjumpa lagi di video-video yang selanjutnya. Bye-bye.